Crimson Mantled Woodpecker dengan nama latin. Colaptes rivolii adalah spesies burung dalam subfamili Picinae dari famili pelatuk Picidae. Burung ini ditemukan di Bolivia, Kolombia, Ekuador, Peru, dan Venezuela. Burung ini menghuni zona subtropis dan beriklim sedang di pegunungan Andes. Habitat spesifiknya meliputi hutan awan cloud forest dan area tepian hutan. Penampilannya mencolok dan khas, dengan bagian atas berwarna merah cerah dan bagian bawah berwarna kuning dengan guratan gelap di dada. Terdapat juga pola pipi pucat yang terlihat jelas. Burung ini mencari makan dengan mematuk batang pohon, mirip dengan perilaku pelatuk pada umumnya. Makanan utamanya adalah arthropoda kecil, terutama semut. Ia juga memakan buah-buahan.